¿Te duele la mandíbula al despertar? ¿O rechinas los dientes por la noche? Si respondiste que sí, podrías estar sufriendo de bruxismo, un problema muy común que causa dolores de cabeza, desgaste dental y tensión facial. En Dr. Andrés García R. Medicina Estética aquí en Villavicencio, tenemos una solución efectiva y segura, el tratamiento con toxina botulínica en los músculos maceteros. Este tratamiento no solo alivia el bruxismo, sino que también transforma la tensión facial en armonía y bienestar. Combina el alivio con el beneficio estético. Alivio real y armonía facial para tu bruxismo.